Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Спыніць адток насельніцтва і забяспечыць рэгіёны працоўнымі месцамі і належнай зарплатай. Ініцыятыва «Адзін раён, адзін праект» — стратэгічная задача ў рэгіянальным развіцці. Працоўная міграцыя. Наймальнікі і замежныя грамадзяне, якія ажыццяўляюць у нас працоўную дзейнасць, абмяркоўвалі розныя аспекты працаўладкавання і норм заканадаўства. Студэнты, бяспека, будучыня. У нашым горадзе праходзіў другі этап абласнога конкурсу сярод навучэнцаў каледжаў па асновах бяспекі жыццядзейнасці. Ініцыятыва «Адзін раён, адзін праект» — стратэгічная задача ў рэгіянальным развіцці. Пра гэта заявіў прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка. Кіраўнік дзяржавы адзначыў, што многія з 118 раёнаў краіны сутыкаюцца з адтокам насельніцтва, асабліва сельскага. Сацапытанні паказваюць, што для жыхароў у рэгіёнах тэма нумар адзін — гэта наяўнасць працоўных месцаў з належнай зарплатай. Прэзідэнт заявіў аб неабходнасці разабрацца з планамі па рэалізацыі ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект» на бягучую пяцігодку. Цяпер важныя не проста новыя працоўныя месцы, а іх якасць і эканамічны эфект ад створанага прадпрыемства. Патрэбна, каб вырабленая прадукцыя была запатрабаваная не толькі на ўнутраным, але і на знешнім рынках. А выбіраць праекты для рэалізацыі ў рамках ініцыятывы варта з улікам спецыялізацыі раёнаў, іх магчымасцяў, кампетэнцый і, самае галоўнае, патрэбы. Свята працы і вясны. 1 мая ў Беларусі па традыцыі аддавалі даніну павагі людзям працы, якія сваімі справамі і прафесіяналізмам забяспечваюць развіццё і росквіт нашай краіны. У Маладзечне урачыстае мерапрыемства адбылося ў палацы культуры. Тут разгарнулася выстава, якая была прысвечана прафсаюзнаму руху і дасягненням актывістаў. 1 мая – это всегда праздник весны, праздник труда. И сегодня мы пришли сюда почествовать людей, которые своим трудом вносят весомый вклад в развитие общества, в развитие Молодечненского района в частности. Сказать спасибо тем людям, которые ежедневным трудом работают на благо нашей Родины. И, как говорил глава государства, во всех начинаниях самый главный человек – человек труда в данный момент. Ну, а профсоюзы, конечно, всегда поддерживают, защищают своих членов профсоюза и делают все для того, чтобы им хорошо работалось, они получали достойную зарплату и обеспечивали свои семьи. На сегодняшнем празднике труда 1 мая будет награждено более 30 членов профсоюза со всех первичных профсоюзных организаций нашего района. Это и профсоюзные активисты, и заслуженные работники, те, кто свои силы и труд отдает служению нашей Родине, для того, чтобы наш край, наша Беларусь всегда была красивой, счастливой, достойно выглядела на международной арене. 1 мая — гэта свята ўсіх, хто штодзённай працай стварае сучаснасць і будуе будучыню, адзначыў у сваім віншаванні жыхарам вобласці кіраўнік сталічнага рэгіёну Аляксей Кушнарэнка. Мінская вобласць уваходзіць у лік драйвераў эканамічнага развіцця краіны, неаднаразова заносілася на рэспубліканскую дошку гонару. А напярэдадні свята працы цэнтральны рэгіён стаў пераможцам спаборніцтваў сярод абласцей не толькі за мінулы год, але і па выніках усёй пяцігодкі. Важкі ўклад у гэты вынік зрабілі і нашы землякі, працаўнікі Маладзечанскага раёна. Вот это настроение на то, что все вместе, талакой, мы же белорусы. У нас в гимне «Мы белорусы, мирные люди». Мы всегда за мир. И поэтому мне сегодня хочется всем здесь присутствующим пожелать прежде всего мира, добра, здоровья. Здоровья вам и вашим семьям. И, конечно, с учетом праздника пожелать вам то, чтобы вы на своих рабочих местах всегда чувствовали себя нужным. На мерапрыемстве былі адзначаны заслугі актывістаў прафсаюзнага руху розных сфер: адукацыі, медыцыны, сельскай гаспадаркі і іншых. Упрыгожылі мерапрыемства яркія нумары маладзечанскіх артыстаў. Працоўная міграцыя. Сёння на нацыянальным рынку працы склаўся дэфіцыт рабочай сілы, і многія сферы эканомікі маюць патрэбу ў прафесійных кадрах. Гэта тычыцца ў першую чаргу прамысловых прадпрыемстваў, арганізацый сельскай гаспадаркі і будаўніцтва. На сустрэчы ў палацы культуры наймальнікі і замежныя грамадзяне, якія ажыццяўляюць у нас працоўную дзейнасць, абмяркоўвалі розныя аспекты працаўладкавання і норм заканадаўства з прадстаўнікамі міграцыйных службаў, таксама дзяржаўтаінспекцыі і аддзялення па наркакантролю. кантролю і супрацьдзеянню гандлю людзьмі крымінальнай міліцыі Маладзечанскага РАУС райвыканкама. Удзел у мерапрыемстве прынялі дэлегацыі з чатырох раёнаў Міншчыны. По итогам первого квартала число прибывших в нашу страну трудящихся мигрантов увеличилось по сравнению с предыдущим годом. И на сегодняшний момент более 14 тысяч иностранцев трудоустроено в нашей стране за первый квартал 2026 года. В большинстве своем это квалифицированные работники. Как правило, они трудоустраиваются в сфере промышленности и строительства, также активно занимаются работой в сфере торговли и оказания услуг. Неквалифицированная доля работников достаточно низка. Что касается порядка трудоустройства, то в целях защиты национального рынка труда предусмотрена процедура получения специальных разрешений для трудоустройства в Республике Беларусь. Но, как правило, 2/3 работников устраиваются, наниматели активно используют возможность упрощенного трудоустройства по списку, не требующего получения специального разрешения. Это те профессии, которые наиболее востребованы в сфере строительства, торговли, услуг. Усе працэсы ад найму рабочых да іх рэгістрацыі, заключэння працоўных дагавораў павінны адпавядаць двум умовам. Наймальнікі адказваюць за захаванне заканадаўства ў адносінах да замежных грамадзян, а тыя, у сваю чаргу, не парушаць законы нашай краіны. Асаблівай увагі патрабуюць пытанні па выдачы спецдазволу на занятак працоўнай дзейнасцю мігрантаў, па ўмовах іх пражывання, рэгістрацыі, прафілактыцы правапарушэнняў у бяспецы дарожнага руху і незаконнага звароту наркотыкаў. Таксама наймальнікі павінны вызначыць адказную асобу па рабоце з замежнымі грамадзянамі, якія працаўладкаваны ў іх калектывах. Не на апошнім месцы праверка прафесійных навыкаў патэнцыяльных работнікаў за мяжы і валоданне адной з дзяржаўных моваў краіны. Но объективно потребность нашей экономики в привлечении дополнительных трудовых ресурсов, демографическая ситуация, которая складывается в нашей стране, предполагает о том, что поток трудящихся мигрантов в нашу страну будет сохраняться и имеет тенденцию к увеличению. Поэтому нам важно обеспечить спрос, но и при этом, чтобы приезжающие сюда мигранты обладали необходимой квалификацией, соответствовали тем требованиям, которые предъявляются нанимателям, ну и самое главное – они могли влиться в наше общество, занять достойное место, не совершать правонарушений и преступлений, которые бы получали негативную оценку и, безусловно, приносили больше вреда, чем польза в результате занятиями трудовой деятельности в нашем государстве. Студэнты — бяспека, будучыня. У нашым горадзе праходзіў другі этап абласнога конкурсу сярод навучэнцаў каледжаў па асновах бяспекі жыццядзейнасці. На пачатку ў турніры прымалі ўдзел 17 каманд, а потым журы выбрала з іх 5 мацнейшых: Салігорска, Нясвіжа, Барысава, Маладзечна і Мінскага раёна. Дети, которые участвуют в этом конкурсе, они не профессиональные спасатели, но задания им были направлены довольно-таки заранее, для того, чтобы они смогли подготовиться и почувствовать себя в роли тех людей, которые спасают жизни. Если говорить о сложности этих соревнований, то, естественно, они сложные. Сложные и в плане изучения основ безопасности жизнедеятельности. Детям пришлось изучить какие-то темы, о которых, может быть, они раньше и не знали, и не задумывались. Что касается подготовки к творческим конкурсам, здесь тоже нужно уметь и показать себя на сцене, проявить свои способности, креативить, удивлять, покорять своим творческим мастерством. Ну, а что касается спортивных соревнований, естественно, здесь нужна смелость, выправка, выдержка, физическая серьезная подготовка. Поэтому в этих командах дети самые лучшие, самые сильные, которые учатся в учреждениях образования. Самы відовішчны этап конкурсу адбыўся на базе пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада. Каманды пераадольвалі паласу перашкод, дзе патрэбна было пракладваць магістральную лінію і падаваць ваду, аказваць дапамогу пацярпелым у дарожна-транспартным здарэнні і ў задымленым памяшканні. Пры няправільных дзеяннях суддзі налічвалі штрафныя секунды дадатковага часу. Нагрузка сейчас на соревнованиях была, ну, потяжелее. На тренировках легко все оказалось. Не спеша, можно сказать, делали. А тут, когда уже приходилось бегать и, в принципе, выкладываться на полную катушку, так сказать, ну, тяжело, на самом деле. Без привычки тяжело очень. Вот, поэтому, ну, вообще вот, кажется, соревнования уже тяжело. А представить, как спасатели на вызовы ездят, ну, там намного все тяжелее. Плюс еще жара постоянная. Ну, физическая нагрузка надо хорошая здесь. Готовились мы к соревнованиям за месяца два, может, даже чуть больше. Подготовка шла, ну, не всегда, конечно, все получалось. Сначала было сложно. А потом уже, когда все было нормально, у нас все получалось, то мы, в принципе, были готовы, ехали сюда и были готовы. Самым легким мне показалось это прохождение вот этих вот шин, а также вот трубы, когда нужно было залезть по ней. Самое сложное было это найти пострадавшего в дымокамере, вынести его и передать медикам. Готовились мы на протяжении 2 месяцев, может, даже немного больше. Поначалу тренировки, они были бы не то чтобы сложно, а как-то настроиться было сложно на серьезность всех соревнований, потому что это сначала и область пройти, и республика потом. Вот. Но с нашей физической подготовкой на самом деле это давалось не особо сложно. Да, в какие-то дни, может, было что-то сложно конкретно тренировать, а так в целом это вполне достижимо. Ожидания, конечно, были, наверное, помягче. Когда начинаешь уже проходить на самом деле, то, ну, ощущается вот эта вот тяжесть. Ну, наверное, было сложно, скорее всего, себя морально настроить на хорошее прохождение. Но я считаю, что мы достаточно. Ну, все команды справляются по-своему, каждый считает по-своему, но я считаю, что мы справились достаточно хорошо. Турнір праводзіцца адзін раз у 3 гады. А ў Маладзечне пераможцамі сталі прадстаўнікі каманды навучэнцаў з Салігорска. Яны ж і будуць прадстаўляць Мінскую вобласць на рэспубліканскім этапе конкурсу. Другое месца у каманды з Маладзечанскага дзяржаўнага каледжа, а на трэцім радку турнірнай табліцы навучэнцы з Нясвіжа. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можаце сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКантакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.